Сүрэххэ иэйиини бүөбэйдээн, дьоллоохтор дьиҥнээхтик таптыыллар, эйэҕэс мичээри бэлэхтээн, уостубат ыарыынан ыалдьаллар. Дьоллоохтор чиэскитин харыстаан, дууһабыт сандаарар ырааһын, күөх лаба сибэкки туһугар кэрэттэн кэрэни анааран. Таптыыллар олоҕу дьоллоохтор, тыйыгас тэбэнэт сүрэҕи, сүрэҕи уулларар долгутар, туохха да тэҥнэспэт кэрэни. Тапталы итэҕэй, ытыктаа, имэҥнээх иэйиитин харыстаа, дууһаҕар биһиктээх уйалаа, кустукпут өҥүнэн дуҕалаа. Арчылаа күөх намчы лабааны, күндүттэн күндүнү тапталы, айылҕа ньуолаҕын, ачаны, кэскили уһанар аналы. Сүрэххэ иэйини бүөбэйдээн, дьоллоохтор дьиҥнээхтик таптыыллар, эйэҕэс мичээри бэлэхтээн, уостубат ыарыынан ыалдьаллар. Ото биһиги Уйбаан Еремеевич Уруһунскайы кытта бу үһүөн бу Уйбаан Михайлович мин буоламмыт бары биир кустук алааска үөскээбит дьоммут. Уйбаан буолла хоту кустук. Эһи буола соҕуруу кустук. Биһи буола соҕуруу кустуктарбыт. Онон дьэ ити Дьаархан кырдалын үрдүгэр биһиги ордук сүүрэн-көтөн үөскээбит дьоммут. Уонна Уйбаан ол биһиттэн аҕа да буолан буолуон аныха сүүрэр эрэ үһү баай этэ. Ол туохтаан ити моҕотойдуурга ити көтүтүү ити электростанция кэннэ ойуур ити билигин уже хоруу быстаҕа дии. Итинэн эмиэ бүтүннүү дыл быырга дылы Түҥ ойуур буоллаҕына солооһун биир биир солооһун баар этэ ээ кыра биир солооһун баар этэ онон дьэ ол туохтаан оонньуурбутун өйдүүбүн. Уйбаан ол биһиттэн кустуктан 11 сааһыгар барбыта. Дьонноро эрдэ өлөннөр, онтон Мин буоллаҕына ити бэлэм буол хаһыакка суруктарар этим. Арай онно көрдөхпүнэ ыстатыйалар таххаллар, Первай май диэн хоһоон таҕыста, онно Ваня Иванов диэн Үөһээ Бүлүү хас эрэ кылааһын үөрэнэ алтыс дуу үөрэнээччитэ диэн. Ону була били Ваня Иванов быһыылаах диэммин хайдах таайдым. Онтон биирдэ ол бэлэм буолга оҕолорго аналлаах мөккүөрдээх ыстатыйа таҕыста. Оскуолаҕа арыт ытыахха сөп дуо диэн этэ дуу, умнаа сөп туола диэн ситиннэ маарынныыр ыстатыйа таххыбыта. Мин онно кытынным, аны эппиэттээтим. Аны эппиэттээтим, онтон били аныгыс атын нүөмэрэ арай кэлиитигэр били Ваня Ивановым арай миэхэ анаан хаһыат хаһыат нөҥүө сурук суруйбут. Дьэ, Маня, маладьыас, хаһыакка суруйбуккун, дьэ итинник хаһыакка суруйар буол диэн. Онтон хөп чэ манна биһиги ол оччотооҕу биһиэхэ оскуолабыт аҕыс кылаастаах буоллаа дии. Ону үөрэнэн бүтэн дьэ үөрэнэ киирдибит Бараховка. Арай киирбиппитигэр оо дьэ манна холоотоххо Барахов оскуолата улахана, оҕото элбэҕэ, Ото биһи тохсус кылааска уу еще оҕо элбэҕин икки кылааһынан үөрэнэр буоллубут. Арай били Ваня Ивановым биһи группаҕа түбэстэ. Биһи кылааска. Былар этибит быһыыта. Тыаттан киирбиттэр. Былар. Онно барыта тыаттан киирбит оҕону барытын ол биир группа гыммыттар этэ. Арай онно Баанньа Ивановпут баар. Уолум дөлбү улаатан хаалбыт. Дөлбү тупсубут. Урукку били маннаҕа сылдьарын курдук буолбатах. Олох атыным киһи дьэ о ороһуларым диэн дьэ үөрэ-көтө көрүстэ аҕай. Дьэ оскуоланы билиһиннэрэр, көрдөрөр. Олох үөрэҕэр да үчүгэй иҥин. Онтон арай Уйбааммыт сотору-сотору ыалдьан хаалар. Оттон ону ото обычно били күөмэйбит, төбөбүт ыарыйдаҕына оскуолаҕа кэлбэппит дии. Мин ол курдук өйдөөтөҕүм дии, Уйбаан ыалдьа төбөтө ыарыйдаҕа. Онтон чэ оннук гынан тохсуһу бүтэрдибит, онтон онуска таҕыстыбыт. Онтон арай Уйбааммыт симиир ыалдьар да ыалдьар. Онтон арай улаҕатыннык ыалдьар эбит. Отой ол биһи курдук күөмэйэ да. Төбөтө да буолбата улаҕаттыннык ыалдьар этэ. Отой күүскэ ону ол биһиги ол Уйбаан бу туора ойуун төрүттээх, дьол көрбүөччү буолуо, экстрасенс, ол экстрасенс диэн да тылы ол 66 сылларга билбэт этибит, истибэт да этибит. Ол Уйбаан оннук буолуоҕа, ол эттэтэн ыалдьара буолуо диэн, оо, отой олох отой оннук толкуйдаабат этибит. 66 сыл аҕа сааһыары Өйдөн өрүскэ барбытын биһи интернакка олорон мин ахсыска үүннүм. Онно били спортивнай школа аһыллан интернакка Уйбаан буоллаҕына эргэ корпуска олорор, биһи наһаа корпуска олорор. Онно дьэ ол эргэ корпустан оҕолор бары Уйбааммыт өрүс бара турар ити ыам ыйыгар. Аа, ону муста-муста саҥалаабыт диэн буолбута. Дьэ ол өрүскэ тренировочнайынан эрэ өрүскэ сүүрдэ. Хайдах эрэ булара буолла. Ону кэнниттэн түһүстүбүтэ. Онно ити ол бииргэ секцияҕа эрчиллэр уолаттарым улахан кылаас уолаттара Тим Тимофеев Дьөгүөр диэн баарыта туобуйалар. Онтон дьэ арай Уйбаан 66 сыллаахха УСГУга саха тылыгар үөрэххэ үрдүк үөрэххэ киирбит үһү диэн буолла. Онтон дьэ Уйбаабыт онно киирэн баран дьэ тыллан-хабыллан дьэ аата-суола олох дьэ биллэн-көстөн барда курсулаата үрдүкү куурустарга тахсан истэн аайы билиитэ өссө кэҥээн Киргизияннан ити Омуосап били үлэлээри сирэ кытта тиийэ сырытта, онон-манан дьэ дьарыктанна, аны ити кустуктуурум ити умнуллан хаалбыт кустуктуурабы таһаарда, кини уолун булла. Били Юрий ким диэн этэ Васильевич Иванов аны ол туотун бороһуга аҕала сырытта, манна зал аһыллыбытыгар ити инвентарь иҥин бэрдэрдэ, дьэ Уйбааммыт тыыллан-хабыллан туран кэллэ. Эппитин курдук тапталлаах кустугар билигин ол утуйаһыттаҕа букатын онон эбэтин уонна ити Степанида кэргэнэ аҥаһым ол эппитэ туохха кустукка көмүллүөн баҕарар буорун онно хастараар диэн туохха тумулга улахан ити хаппыт тиит турара. Ол тиит аттыгар диэн эппитин иһитиэ дьэ ол онно эбэбин көрө сатыахпын баҕарабын диэбитэ диэн. Эбэбин уонна уруһуйбун кустукпун олох барытын көрө сатыахпын баҕарабын диэти. Онон дьэ ол ити бэйэтэ эппит туохтаах иригэр онно таххан сытар этим били. Эт мин этим итиги бүттүм дьэ. Хомойбуттуу эн көрбүт хараххар күһүҥҥү ардах уута бычалыйар, хап-хара синньигэс хаастаргар көлүччэкээн долгуна долгуйар. Күнүүлээбиттии эн көрбүт хараххар кыһыҥҥы тыал холоруга ытыллар, хаарыллыбатах тэтэркэй иэдэскэр хаар кыырпаҕа сыста түһэн ууллар. Сэмэлээбиттии эн көрбүт хараххар Сааскы сарыал уота чаҕылыйар, сэмээн этээри гыммыт уостаргар сулус күлүмүрдээн арылыйар. Үөрбүттүү дьэ эн көрбүт хараххар, сайыҥҥы күммүт сылааһа тыгар, үрэллибит субурхай суһуоххар сардаҥа кыыһар.